Kining atong kinabuhi mura ni siya og nagsakay og sakayan or barko nya naglawig sa dagat, mura sa tag nagsakay og eroplano naglupad diha sa hangin. Ang barko o sakayan pwedeng malunod kung ang hangin or ang tubig kutawon sa hangin, magbagyo. Ang eroplano sad pwedeng mahog, labi na gyud madaot ang iyang madaot. Ang iyang makina di na mo andar. Wa gitay kapanggunitan kana diha sa hangin ba. Mag-imagine bitaw ko kana maglupad eroplano ba nako sus kaniron og mukalit ni kayo ni ang pako ani na diyang makina nako. Di kita kapanggunit arang-arang din ni aning pangpang kana maligid kas pangpang kay og naay mga kahoy-kahoy maka posible mang makapanggunit ka. Pero hangin nya mga 30,000, 35,000 ang feet ang gitason, murag makaingon ta wa na niya. Mao sa nas dagat, anha ka ng lapad kayong dagat, nya naguba imong barko, kusog pa kayong bahod, na makaingon yun ka, lamyon kita ng dagatan. Mao sa na ang atong panaw din sa kalibutan, na ay panag-away, kagubot. Una diri sa atong unang pagbasa, nagkagubot ang nagsunod sa Ginoo, nag-away. Sa una pagiday na no, bisan pa sa panahong Kristo gyud ba nga bag-o pa siya ang nagsunod, nag-anam og kadaghan, nag-away. Di ba? Mao sa ni mahitabo dinhi sa ato no. Di ko na ba sa inyong mga kapilya way nag-away dia, labi na panahon na pista. Oh, dagan. Kita din maligya man tag raffle ticket o kay nag-away. Wa pa kay man say namalit. Gamay pa maghalin. Pero oy, kusog kay nang panag-away, grabe kay tanan. Basta naa simbahan o bisag unsang pundo ka, parehasad karon nagkadaghan ang ato mga politician sa away. Naagi nang away. Unya, kaning away, matud pang Kristo, kung ang usa ka pamnimalay o usa ka gingharian o usa ka nasod, mag-unay gay nag-away, malusno gina pasabot, dili makaabot sa iyang pangandoy, sa iyang purpose. Nganong nanimba man ta, nganong nagtukod magsimbahan si Kristo, unsa may tumong, aron ta maluwas, aron ta padung ta sa pagkaway sala. Unya kay nag-away man. Porting sala. Giling niya imong tupad na wa jud ka kapanglibak karong si manaha. Ina ba? Na sige man jud kag simba kada buntag, wa jud ka kapanglibak. Why? Otro ta na malibak kon gana. Samot na nang way simba-simba. Na samot na. Unya, makaabot ka ta sa atong destinasyon nga mao ang langit. Patay. Muna, ang solusyon di ay aron ta makaabot gyud didto, kinahanglan musakay kuyog nato sa sakayan si Jesus, si Kristo. Siya ang manluluwas. Pasakya siya. Yeah. Lain na sang lingi si mong tupad na nagsakay na mo ni Kristo. Na nagsakay mo ron. Oy, basin ang yawa mo ni sakay, kana ra bang yawa no? Ang kana si Kristo, kinahanglan nimo siya imbitaron. Aron mo sakay kanang yawa, mo ilog. Mo saliot-ot gina bisag imo pa nang iwakli, kanang maingon ka otokso, layuan mo ako. Sa lami na nung kaintokso ana. Palamian nung nagmaayos yawa. Kaya gusto gina siya musakay. Bisag di pa na imo imbitaron.
Murag og sa kumbira pa na, murag na siya gate crosser bay tawag ana. Oh. Kana bang magpalayo gid ba panahos misa. Dul-dul mo diri. Anong layo mo kay mo diha? Nya ni sold pag misa gadagan. Mura jog giilogan sa Ginoo. Watoy labot sa kong umili. Mo na trabaho sa Sister Lua. O imo ginang pasiplatan. Total siguro naman ang imong pultahan diha na di na masudlan. Imo gina silang doldoolon kay naamang gyud bag-ong manimba dinhi nga wa pa kay bawas ato bang pamaagi ba. Kanino makaraan hapit naman sa ni mga matay so kay bawo na kaini sa atong kuan dinhi pamaagi. Ang pangutana karon unsaon man nato para siguro kita nga si Kristo musakay sa atong sakayan. Unsaon man? Ang solusyon naarasad sa atong unang pagbasa ug sa ato sang ebanghelyo. Una, sa dihang nag-away na, nagpasabot na to nga unsa man nisakay na ang yawa. Og unsa may gibuhat sa mga leaders nga mao ang mga apostoles, ingon sila dili maayo nga kita mo'y magsigig atiman aning pagsigig apod-apod kaya ang ilang giawayan nato ang kanimang pagbahin-bahin sa mga pagkaon. In short, material benefits. Kanang kwarta ba? Mao maginay sagad awayan, di ba? Kanang magpista adto magina, wa man to nimo girimit nga para ay man tong imong ticket. Mga inana ba? Wa marimit, away dayon. Imo man tong gidispal ko. So, kanang yung kwarta, ang pag-apod-apod. Unsa may giawayan ron sa ato mga politicians? Kwarta yun. Unsa may giawayan sa managsilingan? Yuta, kural, kanal. Pero mo, gyapon, kwarta, gyapon na. Kwarta. Mao nang niingon ang mga apostoles, dili mahimo nga magsigi na lamig atiman aning pag-apod-apod unya dili ato ning pasahon na dili maayo nga palabihon namo ang pag-atiman sa mga butang nga may labot sa salapi kaysa pagwali sa pulong sa Dios. So kining pagwali sa pulong sa Dios mao ni ang unang buhato nato para mo sakay ang Ginoo sa atong sakayan. Kay ubanan ginas Ginoo ang magsasangyaw sa pulong sa Dios. Muna ikaw asawa, gusto ka nga ang Ginoo mukuyog nimo sa imong paghandol sa imong bana nga animal kay batasan? Or vice versa, ikaw bana gusto ka nga mukuyog ang Ginoo nimo aron mahimo kang epektibong bana anang imong asawa nga yawanon kay batasan? Or kamo ba kang mga anak gusto mo nga ang inyong ginikanan nga mga buangon kayog batasan luos lagyaw-yaw pangasaba mukuyog ang Ginoo ninyo or ginikanan ba nga ris mga anak etc. etc. Unsa may buhaton atong puy-an ang pulong sa Dios, atong iwali sa pulong o sa buhat ang pulong sa Dios. Pananglitan ron imong bana magsigig sugal or magsigig cellphone nya ikaw asawa naguol na kay ka kay wa na mo'y bugas. Unsa may imong buhaton? Magyaw-yaw ka. Magsigig kag sumbat anang imong bana, ikaw anak magsigig anak. Unsa man ang pulong nga? Pulong na sa Dios o pulong sa yawa? O ayaw naggamita. Unsa may pulong sa Dios na imong mayong gamiton anang imong bana nga hutdon yung sugal o suyop ang inyong kwarta. Unsa man?
Dudong-dudong kap tamparoson. Tamparoson. Ay, ang pulong sa Ginoo epektibo kayo diha, kanang ningon siya nga kalimti ang imong kaugalingon, pasana ang imong cross, ug sunod kanako. So ayaw na paghuna-huna nga mukaon pa ka, kay wa na say pagkaon. O niya, antos lang nga wa kay kaon. Hangtod, maabutan ka sa imong bana, nga luspad na kay kagnaong. O niya, di nakakabangon, hastang imong mga anak din akabangon, kay wa na'y kaon. Upat na kaadlaw, moingon ang bana, wa di mo maglungag day. Moingon ikaw, wa gi malungag dong kay upat na kaadlaw, wa gi tay bugas. Nga, wa man tay bugas. Wa man kay giintrigo, gasalig raman gid minimo. Mahinomdom ding bana nga pila ka tira sa suyop ang iyang or pila ka lungnik nga naway lungnik anang kulapong. O ana, o kana bakang red horse anduay. O mahinomdom dayon siya. O matauhan ba? Mangita siya paagi nga makatabang sa inyong kahimtang. O, mahimo na siyang responsable. Ngay kasunod anang adlaw, sunod niyang sweldo, moingon na siya, di ko ni gastuon, kay makuyapan na sa tong akong basawag, akong mga anak. Makahuna-huna na siya ba? O, pasabot ang imong pag-antos o ang imong pag huna-huna sa imong kaugalingon, maoy nakahatag niya og pagtulunan. Mao na gibuhat sa mga apostoles. Ang sunod, ang pag-ampo. Ningon sa diri sila nga dili pwede nga ang atong pag-ampo masakripisyo sa siging atiman anang kwarta. Di ba daghan kay ninyo nga dili na makaampo tungod sa kwarta? Pangitag kwarta tungod sa trabaho? Apil naming mga pari, di na may kaampo kay sigig yung pangitag hain ng kolektahonon. Oy, o magsigi na lang tag-focus anang kwarta, wa na'y ampo-ampo. Ang pamilya, di nakarosaryo as family, di na makasimba as family, di na makadebosyon og mga santos as family, di na ganin mo kahimo, ana, wa na'y pag-ampo ka ng inyong pamilya, di gina mo abot sa iyang destinasyon, nga naa ang kalampusan o kabalaan sa kada membro sa inyong pamilya. Malusno gina muna ampo gyud ay pagsigatiman anang kwarta, biyae gid ng kwarta, kanang cellphone kwarta mangyapon na, sige tan-aw sa cellphone, sige tan-aw sa computer, wa nay rosaryo wa nay simba-simba usahay, kay hapit din asad mga tug nilingay mong tupad na magsigi na gitag rosaryo ha. Ina ba? Magsigi na gitag rosaryo. Lingi mo ba? Nga, di man mo manlingi. Onya, kung kamo nagsigi na sad mo rosaryo sa inyong balay, pangimbitar mo sa inyong silingan. Pangimbitar ba? Magrosaryo kita kay ug sige lang itag pangwarta ang Ginoo, dili mo sakay, dili mo kuyog sa atong pamilya. Patay kita siyawa. Ana, nya dayon ang ikatulo nga buhaton matud pas mga apostoles, nangita sila o sa ato matud pa sa atong ebanghelyo, nagsigi sila pangandoy sa Ginoo. Nagbiyahe sila, lingi-lingi sila way Ginoo, sige gid sila pangita. Og tuod man sa ilang pangandoy nga ang Ginoo makuyog na gid nila, ning abot yung Ginoo. Pangita yung Ginoo. Kamong mga anak, kinsa may inyong gipangita, Ginoo o ginikanan? Mga anak ba? Ay mo pangita o sa inyong ginikanan? Pangita mo Ginoo.
Kay usahay ng inyong ginikanan, yawanon kay nagnaw. Nya makapa-discourage pa na ninyo. Pangitag Ginoo. Nya unsaon man pagpangita og Ginoo? Ang Ginoo di ay mga igsuon, maglakaw ibabaw sa tubig. Ang tubig ba nga kusog kay bawod nga ang ilang sakayan galisod na gani og padayon. Ang sakayan nga galisod pag lutaw ibabaw sa tubig, nga gidesign gina siya pag lutaw ibabaw sa tubig, usahay dili kapiog sa mga balod. Pero ang tinuod di ay nga Ginoo maglakaw ra na ibabaw sa mga problema o mga kasakit. Akong pasabot, pangita og tao nga dili maratol sa problema o mga kasakit. Kana mo'y duula. Nanglitan ron, asawa ka, nangabit imong bana. Pangita og kadtong asawa nga naa sa ibanang purting hingabita. Nya relax ra kaayo. Kadto'y duula. Kay kadto ka muduol atong nakigbuwag sa bana, lahos sa kagkabuwag. Oh, panalitan naa sa kay bana sa ka. Guol na kay kasi imong kinabuhi kay ang imong asawa way salig nimo, magsigigyaw-yaw nimo. Pangitag bana nga gikulatas asawa pero murag relax ra kayo. Kadto mo iduula. Kay mao toy may mutambag. Ayaw duol atong mo sympathize ko nimo na biyahe na pre oy daghan di ako kabatig naon na imong asawa. Wa di ka kibaw ka na si kuan. Classmate ato ba nga bago na byuda ba? Nga naman crush kay na nimo una. Og imo pa ng tiksan. O, day number. Ana. Ano ro malingaw ka sige pag tan-aw ni mong asawa kuyos pa kay istanan. Anaon man na. Kabuang ba nimo, pailad ka ni mong asawa. Ayaw duol anang klasihas mga tao. Kay wa man na mo lakaw ibabaw sa problema ni sao man ni umog mo na sa problema. Wa kabuntog ba? O ikaw sad, nanay kuan, estudyante, bugo kay kastanan, sige lang kag kahagbong. Ay duol ato mga bright. Ma-pressured man ka. Duol dito sa mga bugo nga nilampos sa ilang pag-eskwela. Katubang mga bugo gid ba iladog yung bugo. Nya wa gyud mo surrender, nakalampos gyud katoy duol lang. Pobre kay kastanan. Wa kay hapit ikagasto ganig plite. Nya gusto jud ka mo eskwela. Ayaw duol ato mga tao nga naay kwarta. Nanglitan ron, estudyante ka, babae, 16 anyos. Nya mo duol ka atong tao nga negosyante aron ka mahimong scholar. Nya ikaw arang-arang kag naong. Na, patay ka na. May pag-ari ka mo duol pare. Ay, yung kumpiyansa. Kay daghan kay nabiktima na. Ngita ang kwarta. Dito dool sa usasad ka babae nga purtis ang pobrehas una nga nilampos og eskwela sa iyang pagpaningkamot nga tinarong. Kay mao ti mutudlo ni musdan asa subay. Ana ha? So pangitag Ginoo. Niya karon kay gamay man kay taghalin sa atong raffle ticket. Unsao man nato? Pangita og bayer. Ana ha? Basig ang inyo sang pangitaon kadto sa mga arang-arang pagkabutang. Ayaw di kay na mo palit og raffle ticket. Pangita adtong mga secret. Mao na, no? Ingnan Ginoo, Lord, asa man ko kakitag buyer sa ticket ani? Tag 200 naman tani among ticket, o man ipalit. Ana, mingon nga Ginoo, duola na skuan, duola. Ay, duol bang ka ana Lord nga imo man kong paduolon nga habal-habal driver man na mo palit ka nag-ticket ka nga lisod gyud nagpamugas sa duola lang. Tanawa, mingon din nga habal-habal driver, sige, kuha ko diag usa ka stabe. Kay ako day pabaligya sa akong pasahero o kadang ako mga kaila dito. Ana ano? Di ba siya mo palit pero yang ipamaligya. Karimit pa siya nimo. Di ba? Usa pa ka stab yang palit.
Suna kasi gisagdagan, pamaligya niya kada tao nga iya makitaan. Nyawa girimit. Oh, nya kaya man girimit, ikay accountable ato. Oh, di mo detong bayaran. Na siya. Ay napagunauna ng kwarta, self-denial na lang. Mga igsoon, ang Dios di kita niya pasagdan mo na ayaw kabalaka, pero unaha gyud ang pagsangyaw sa pulong sa Dios ug ang pagampo kanunay aron makaalagad sa tinuoray nga dili musangko sa away.